Zovem se Ljubica Stojiković, dolazim iz Smedereva i pohađam 5. razred osnovne škole dr. Jovan Cvić. Na 10. literarnom konkursu posvećenom Desanki Maksimović u kategoriji poezija osvojila sam prvo mesto. Mentor mi je Violeta Drašković. Priroda je moj svet. Iz srca stene, gde zora drevi, izvire reka, čila i vedra. Skakuće hrabra, niz kamen grubi, kao da sanja da more ljubi. Šuma me zove, kroz grane i krošnje, lišće na vetru, šapuće priče skorašnje. Šuma me grli, bez reči i suda, ona je kao majka, večno svuda. Livada šarena, miris, svetlo, sa brega dalekog, veselo se smeška. U boji maka, u obrisu zova, a livada piše pisma bez slova. Na potoku pije medu s međim, leptiri plešu sa pčelama vrednjim. Srne kroz rosu sigurno korače, dok lisica po lukavosti od svih je jača. Sunce se rađa na krilima zore, pozlati reke, obasje more. Sunce je pesnik bez jedne reči, što dodirom svojim se tamno leči. I zato je svet moj, priroda mila, moj dah, moj osmeh, moja tiha sila. U njoj sam svoja, slobodna, čista, gde ljubav cveta i duša zablista.